amigos, después de que se le salió la cadena a Ignacio, decidimos hacer una competencia de aviones. ¡Aviones Superman! ¡Vamos! ¡Marchamos! Esperen. Vengan. Yo primero. A la de 3 tiramos todos los aviones. 1, 2, 3. No. Mira, ya estoy sola. Mira, lo tiro otra vez. Lo tiro otra vez. Espérate. ¡Me ganaste, maldita sea! ¡Me ganaste! ¡Otra! ¡Por allá! ¡Se me puso entre las hojas! ¡Madre mía! ¡Dios! ¡Esto no puede ser así! ¡Allá va Tarzán! ¡Se cayó mi avión! ¡Muy bien! ¡Es un milagro! Esperaste que la caja de aviones. ¡A la 3! 1, 2, 3. No puede ser mío. No puede ser. Ven para acá. Ven para aquí. Sí. ¡Vamos! No, otra vez. No, tío. No. Bueno, la última. Espera. Deja que el público vea tu avión. Veamos. Wow. A ver, veamos la mecha. La de atrás. Wow. Está súper cool.